coup d'envoi. Comme ça. Déjà primeiro já اشتيلات الجول مرة في الأول سجلنا رزاد ثمارايجي وكن نرتج بيلت إما قصدي ذي تزوارات مش شهيدة بحالنا في السنة ذا ميورا قديم ذاكي ذي صغيوان تندرى على الميزان إلى عبد على الميزان يورا ذي فوني يعدد مام غورنا ذي نادي تربع في لاجيوسكا كنت مزيان كنت دي مصطاح تجميل تاكي نسد على ذاك صغيوان تاكي هنا الزاوية إوا كنا أنا نحضر ثمارة كي كنت العرشة كي عن الزاوية سنيتان ميرتي وكذا كي نروح نعرض وكن هاد حضرنا ثمارة كي يالو اشتكي يعليد يواس يعني دكواس تمارا كي 18 فيفريي لا يعني لا جورني دو شهيد كي بمجهودات الله يرحم ربي الكل درت ندير على الميزان توسن الله يبارك سكيت 5 لي كولونيل وكذا كياكل الزعماء ذا الكاس المقرنين توسنن كريم بالقاسم وعمران دهيلاس هذه من لاحق زعموم 5 كي الله يبارك ناس تدي يبوس يون تعديد التلفزيون هناك إلى أكثر تربعات كي يوث تربعات يهضر في يوث تربعات إلا قد شان تسويلات إلا قد لعبت كحريشة من زوج دي ناسيونال أون خاطر سان سن يمجوهاد مقرنين ناس لو كانت تغال سن مجوهاد درا على الميزان تلعبوا ناسيونال أون أنا سكن سوناتراك Hossein Qasdi, j'ai joué avec lui, je l'ai entraîné cette année. Donc à Sagui, on est venu pour commémorer son jubilé à Inzaouia. Et ça nous a fait vraiment, vraiment grand plaisir de retrouver la majorité des gens de notre génération. Qasdi, c'était un homme au sens propre du mot, sagesse, instruction, football. Vraiment, c'était un homme vrai au sens propre du mot. Donc ça nous a fait vraiment plaisir de venir et d'assister à cette commémoration. Avec ça. قصدي ثغيث نيميرو 5 الفيريو دونك قصدي هذا كي خدم نو خديم مركز ذاتي نسيت سطف كان لي بال لي بال خصنا غيون ونبدا كل دانا ثاني كندا السلمى فلاس مسيو نزليوي خصنا داغنوي ظنين ودوسينا بيان سور بعدا في الخارج هم هرده ام ولدوا علي كيف ثمني لي ثكي فريمون الفرحه مقران ذي الجبيليه كاين نقصدي الحسين سي ان بليزير غير نتشاسك سوا ماش كيف بيان كوم يلفو دونك فوالا نملا الكل ميم طالب مجيد ثاني وسادس كندا اكزاكتومون عيبود لي جوار لا جي اس كا صافي لونطون نملا راه دونك فوالا يعطيكم الصحه يعطيكم الصحة وجو ريميرسي لا بي سي كاين نعين زاوية كاين القدماء المجاهدين كيخدمن ثملي لي ثكي خدمن داغن سي لا جورني دو 18 فيفريي كي يوم الشهيد دونك فوالا اقلق نفرح بزاف اساكي باسكو يعني نفرح بزاف باسكو صافي لونطون نفرح راه مساكي يعطيكم الصحة. J'ai débuté le football en tant que jeune في حيدرة. Après GSK بعد j'ai terminé ma carrière في GSK. Pour les jeunes
Le conseil, c'est le travail qui paye. Il faut travailler pour arriver au haut niveau. Et pour l'hommage de M. Qasdi, on est très heureux d'être parmi vous, où on est toujours prêt à être présent avec vous. وربي ان شاء الله تجوز بخير على خير. Loula Ghidra Al-Mizan, mais les origines, un peu de Tizernif. Je viens de Mkira exactement. Je viens pour l'hommage à Hussein Qasdi Al-Sakin, ancien joueur de Dra Al-Mizan. C'est en même temps pour revoir un peu tous les amis, toute l'équipe, disons jeunes ou vétérans, plus âgés que moi, ou moins âgés que moi, parce qu'on garde un peu Dra Al-Mizan avec toutes les catégories. Donc c'est Naratas Al-Rachid, dans Hussein Qasdi, qui a évolué à Kouznara pendant un bon moment, pendant au moins une dizaine d'années. C'est la force tranquille de l'équipe. Donc moi je le connais comme partenaire, comme ami aussi, comme dans la vie, puisqu'il habite à Boumani, c'est pas loin de Dra Al-Mizan. Donc moi je le vois toujours comme d'abord les amitiés sportives. Et puis c'est devenu comme une famille, quoi. Donc on s'appelle souvent, on donne disons entre la France et le Canada. Donc, mais la plupart du temps, c'est ça. J'ai exercé ce avec les équipes nationales féminines. Donc avant j'ai pris quelques équipes de professionnels qui l'Allemagne, Mobedjaya aussi, Souria Gaïdjoudi, ou bien Arze. Je suis au Canada 20 ans et puis une dizaine d'années en France. Là, je suis actuellement en Algérie depuis 10 jours et c'était l'occasion unique. Et puis le jubilé qui ça va regrouper aussi les anciennes Bourning, des différents horizons, les anciens la JSK. Mais la famille, c'est Bourni, Dra Al-Mizan, Ain Zaouia, Boumani. Voilà un peu, on se connaît beaucoup. Trop, c'est-à-dire, et puis ça va être un régal. Voilà, c'est un Qasdi, il mérite ça, comme tant d'autres. Hein. Il y a Brahimi, il y a Nzlioui, il y a Mouhkavran, il y a Qarnoun, Soto aussi, qui est plus jeune que moi, il est à côté de moi. Mais il y en a d'autres. Il y a d'autres joueurs, je ne vais pas les citer. Mais c'était un réservoir aussi. Parce qu'on est un peu le trait d'union entre Dra Al-Mizan et Ain Zaouia Boumani. Parce que c'était difficile si je me permets, un peu de trait d'union pour les jeunes Ain Zaouia Boumani, nos Agharina, les Isolah, les Bouzouar et tout. Donc c'était une jeune génération, surtout le côté Soto, le plus jeune, on leur a donné l'occasion de rentrer avec l'équipe. Voilà. Donc Hussein Qasdi il mérite amplement cet hommage. J'espère que tout va bien se dérouler sur le terrain. On va jouer ce qu'on peut. Et puis plus pour se régaler. Surtout le football qui nous unit. Le football nous a toujours unis. Et j'espère que ça va continuer avec les autres. Quoi. Donc on va essayer, ça fait que 10 jours après. Ça fait plaisir de revoir aussi le monde. Voilà. Merci à comme ça. le premier entraîneur voilà, et ça m'a fait plaisir ça fait plaisir. Merci bien. Donc c'est le jubilé de Hussein Qasdi. Donc toi les mougades du Sana وكل حبابيس وقد يلعب الكل. Parmi eux donc اللي راني كايني دنكر قلت الدرس سمي ساعة 10 سنين نلعب البالون كودس نلعب كذا غزراون نلعب ذا كواسيف نلعب ذا تغزوت نلعب ذا ثغل تعلم ثغل تنارش من بعد ندن كريكول نلعب ذا Dra Al-Mizan ensemble نغرا كندير السهام نلعب البالون كندير السهام دونك سي ان باركور نكمل نلعب avec un vétéran مثلا مازال نلعب الفيتيران دونك سي ان باركور حسب براسك 50 سنه اكني نلعب البالون دون لا ميم ايكيب نسعى ليكيبي فرحة نبولي التورنوا سي ليكيبي فرحة نغلبون فينال ليكيب نونتيزي عامر 2-0 داكي ليكيب كومينال ويلا الحسين دغا سي ان باركور 50 سنه سي ان دومي سيكل Le fait que c'est un plaisir que nous faisons les internationaux.
صحاب جي اس كا لي زونسيان دراري الميزان لي زونسيان بوني توت لا ريجيون في منالد ذويا يخدم الفوتبول يخدم لاميتي يسمى العباد يتسود لي سوفونير نسعى ميم دي لعبة يلعب l'équipe nationale محيوز بالطروني ils sont là avec nous donc ça fait plaisir j'espère que la fête va continuer وتمرور وان شاء الله هذا السنويه سنخدمها كاين جوبيلي لمع الكافران حمروني اتصل هذيك يلعب نيوكل اكسيتيرا دونك ça fait plaisir من هذاك ويعطيكم الصحه. C'est un hommage pour un ancien joueur, Houssine Qasdi. Bon, j'ai pas joué avec lui. J'ai joué, enfin, on a entraîné Vorennes ensemble pendant 5 ou 6 ans. C'est un brave type, c'est un chic type, c'est un très bon joueur, c'est un fils de bonne famille et qui mérite tous les hommages. Voilà. Je ne peux pas dire plus que ça. C'est un chic type, il mérite tout. Je ne devais pas venir, mais pour lui, j'ai tout laissé pour venir, même si je ne peux pas jouer. Je suis un peu malade, mais je devais être ici. Pour lui, je devais être présent, sauf 4 forces majeures. Donc pour moi, c'est un brave type. Il mérite tous les honneurs. Voilà. On remercie les autorités, la direction de la maison jeune pour avoir organisé cet hommage à Houssine Qasdi. Houssine ماشي دابا انا ندير بريزونتي اكيد ديكر نتا سي لونسيان جوار لو اس دي هذا الناس كندمنا لك ذا الفرح يستمجر لا جولي دي شهيد نتا ماشي شهيد وفي سلاف سي لونسيان فوتبولر درع الميزان ودخلنا ثم toute la famille du football درع الميزان التراكي لي زونسيان جوار de GSK même les joueurs les anciens joueurs Mouloudia. Vraiment, il mérite une grande fête à Cheki. Entre les anciens de la Mézane, les anciens GSK, les anciens Sahab Mouloudia, on le remercie, les médecins pour la Snartejmit et le Houssine Qasdi. J'espère que le même site les jeunes, ils me انا ورسلحق انا جان ديسم ناس ان شاء الله ثم كيما كنوي تجمع يصير خير هكا هذا لا بروف ولا نسيتو شي انا نسيت باش نبوما هنا باش نعيشو ذا سبورتيف ذا فوتبول وجيسبر لي جو كي ديسكن اخذ من اكثر بوكا كي يقول هناك ويعطيكم الصحه ولا بروشين فوا ان شاء الله. Bon, c'est que nous sommes M. Houssine Qasdi. C'est le doyen des joueurs licenciés, c'est les licences du club de Goudouar Mboumani. Donc, c'est que avec la participation des anciens joueurs de Mizan, Voronne, les équipes élèves. En plus, on a invité la JSK, les anciens joueurs de la JSK évidemment. Inch'Allah, c'est quelqu'un qui mérite un hommage. C'est le Qaddi, c'est qu'un voilà. الزول في الاول سلمان الرزاقي كل نت ترى الشغل اللي قسنا خمي الحسين قصدي يعني ذي الحاجه الحال نبغى يعني تنصفرح شويه ذي اللاعب ذيك ميريتين الشغل اللي الحسين ستان بونهم يعني ساعدت الحياه تاع الفوتبول نملر داك نين قصاريه كل نت ما داخل التيران ما دي برا يعني ذي اللاعب العادي سد نشكر يمكن يا غوري يعني زوين ما نرتاش ميرت ما كاين لا حي يلها ما اللي يون يعني يغاب 15 متر تسمك هذه الحاجه لها مي يمكن يا غوري ما الا كي يحضر باش هذه حاسي مانيس بلي يلها العبادني اسال تجمير باسكو العبد العادي هذا هو شو يعني بعدنا في الحسين القاسم ترى ساقي سنه تجمير الحسين هاكي بيان سور راس نفرح كدنا كد اللاعب العادي الملالد يعني لان حبب نظريه شحال هي الملالد هذه الحاجه الحال ما منسى هذه فرح هذه ولي انك لان اللي حبب نظريه دوبي 10 15 ساقيات من ديال السن ثني والي هاد سميتنا عيني قاعد هذا الزول في الاول بونجور اليوم رانا هنا بمناسبه تاع لوماج تاع مسيو كاسدي حسين لونسيان جوار تاع
Dra Al-Mizan, l'ancien éducateur qui a beaucoup donné pour la région et il a contribué pour la formation et التطور تاع الرياضة في مدينة درع الميزان. سي بون شوز باش يتلاقاو توت لا فامي سبورتيف هنايا. نتمناو مثل هذه المبادرة تكرر ان شاء الله في المستقبل، ونكرموا جميع الناس اللي عاونت وساهمت من قريب ولا من بعيد في تطوير كرة القدم في لا ريجيون ولا على المستوى الوطني. بارك الله فيك. مساء الخير. في الاول كنا نصور السلام سي كندا وراو تمورثيو درع الميزان بومهني عين زاوية فوغنيا كلمة ثلامي كل ان شاء الله تيلي كل بخير. الساقية مسلا إذا مقرنة في سي الحسين خويا الحسين ماشي خويا ذا جوار ذا حبيب ذا فامي الحسين ماشي ذا جوار كان. يا خويا كحملة باسكو يا دي ريزون غير تحملها الحسين. Il est très éduqué, c'est une personne extraordinaire. Il est là quand t'as besoin de lui. Il joue très bien. Quand j'étais stopper, moi je ne regardais pas derrière. Je savais quelque part, Houssine va récupérer la balle quelque part. C'est un bon joueur, élégant. Et aussi, il intervient quand il y a une chicane entre les joueurs ou dans l'équipe. Quand il y a des problèmes, c'est lui le sage. C'est lui, Houssine, c'est le sage. Donc, Houssine, je t'aime beaucoup. Je t'adore, je t'estime beaucoup parce que t'es un bon joueur, t'es un frère, et puis tu nous as toujours aidés. Donc, قرينا الغير غادي نلعبوا ذيك اللعبة الزريضة شو حملها البالون مي الغالب هاد الكورونا نفعل والزميرة غادي نلعبوا ذيك. دونك اخويا الحسين ميرسي بوكو ثاني لي زورغانيزاتور. عندي الى قرنون، عندي الى الحسين حمروني، عندي الى نيكول وراشني، يعطيهم الصحة بور سيت ايفينمون. يا خويا شابو ان شاء الله سا فا با تيرميني اون فا ان شاء الله هذا خدمه 100 ثاني كاينين. اوكي ميرسي الحسين يعطيكم الصحه. ميرسي بور لينيسياتيف مسيو مازاري كي سوكيب ايسي او كندا. ميرسي بوكو. Zulf là une mara et Rachna Assagi, je vais enregistrer ce message-là pour souligner le parcours exceptionnel d'un très très bon ami à moi, Houssine Qasdi. Houssine Qasdi, je le connais depuis très longtemps, au moins 35 ans. À l'époque, on jouait au ballon avec le club Nindrer Mizan l'USD. Donc on faisait le trajet aller et retour ensemble. Bien sûr avec Houssine Qarnoun, Houssine Hamroni. Par la suite, j'ai eu d'autres occasions. On a voyagé en France, à Paris entre autres, et on a fait un voyage, je pense en 1987, dans le cadre des échanges nés entre l'Algérie et le Danemark. On a fait le voyage Alger par bateau, Alger-Marseille. Puis à Marseille, il y avait l'autobus avec des responsables danois qui nous attendaient. On est parti par Lyon, je pense, on a traversé l'Allemagne, Francfort, jusqu'au Danemark. Et au Danemark, on a passé 2 semaines exceptionnelles avec un programme très chargé d'activités. Et par la suite, on est revenu, je pense, par Paris, on a repris l'avion. Et les années d'après, c'est sûr que on jouait ensemble au ballon. Donc Houssine Qasdi, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup. D'ailleurs, jusqu'à maintenant, après toutes ces années, Miouala, il n'a pas changé d'un iota. Mis à part quelques rides, il est resté droit, honnête et serviable. Donc je te respecte beaucoup. Je suis très content pour cet événement-là que les jeunes ils ont organisé. C'est pleinement mérité. Donc j'espère bientôt, Melex, la saloperie de Virusegui, cet été, Inch'Allah, on va venir et puis on va se faire un match avec les anciens. Donc sur ce, je vous salue et félicitations pour tout ça. Sarah, merci beaucoup. À la prochaine. أزل حسين فرحة حتى سطس والجبيلي لو ما جاكي خدمك لأن كتو الميريت
بيان فور خاطر اكن تقدر تيكك السبور اما دون لي زيكيب اما من صغير avec les tournois غير نخدم ماكني ما درنا سميتي كان لي tournois نخدم كاسيف إيه سوا نشتكى ولا ذمكيني الشركة تسويح تاقي ممكن دينير tu le mérites bien fort dans ton jubilé na l'hommage qui خدم et puis c'est la كارزات لن أتصاتص وما نخدم des hommages amigos et avec dينير bravo pour tout ce que tu as fait pour le sport en général. Seigneur, les jeunes qui ont الصحة pour cette préparation. Le directeur de Maison Jeune, Amar, vraiment c'est un honneur pour lui. Ainsi que les jeunes guides de Boumahni, Ain Zaouia, cette organisation, Asma Awanen. Et c'est un grand respect pour notre jeunesse. Surtout, Aïnekar, Assagit Youkhmen, au nom de Qasdi. Aussi le fils de Shahid et grand joueur de notre région. Assagit les jeunes qui ont joué pour Ahnak Merlan, Adkarna, Atas Saha pour les jeunes. Et je remercie toute la jeunesse de la commune Ain Zaouia. Et un talab, Inch'Allah, Arzaz, ça va s'améliorer encore mieux. Aussi le Khawagaras. C'est à la journée du Shahid. C'est une bonne occasion, même pour les veuves de Shahid, les Moudjahidines, Farhan, même on a segué la télévision, afin de faire des choses. Donc, la salam alayk. Donc, la première des choses, أشكرك اللاعب هذا دي سنة ذاكي أشكرهم اللاعب هذا قدشن. Je vais citer par exemple la commune de Ain Zaouia, le village de Farhathan, même le village de Tizi Amr, l'ONM, l'association des fils du Shahid, la maison de jeunes à Ain Zaouia. الدينير أعطيكم الصحة. دونك تيجي ملتقي رانا كما توالي الغاشي موند مدينة الله يبارك موند فو. دابا نساند لي جوار دو لا جيسكا وساند لي جوار المولودية لي زابوك دو بتروني محيوز عصاد. دونك باسكو كيما داسن ديجا سي توت ان اونور ينكيني توت ان اونور يدور بومهني توت ان اونور يلا كومون دعين زاوية. سي بور سا كو جو لونس ان ابيل بور لي جون. مثيلي سيريو دون لافي ما تخدموا في ظلم ربي. اين اللي عندك فاسني كاينين قروي خدمت بور لي جون كي سي بور سا وندينا ديجا نخدم اون فيديو ديجا بور لاسوسياسيون. سي ان ديفي بنادم الا قاد يسير سيضان الناس في القاعه هذه يخدم اين يوفق اين ما يزمر يخدم الا قاد يخدم سورتو لو سبور سورتو لو سبور اي راش الا قاد تخدم السبور باش تدور غارده كاينين توت اون جينيراسيون. كنا نضحكوا كان كاين بوتيت استوار باغ اكزومبل اش سميك مصان كاين البالون لي زاني 72 كاينين نطفى شيفون كاس نخدم كاشيفون لا ستي كنخدم كنشد كاكي نلعبيس يا الجوره ميم تينا وزومبو يا كاكي تكسدي نلعبيس. دونك فو فوايي اني وريوضات كاين اون 72 روحها سميك مصا روحها وانا في كورني دو فاكونس وصفون كومبارازا لا ديك يون جوار لا جي اس كا يون ديريجون لا جي اس كا الجوار سنه مصطفى عناني موت في لاسيا فوربي يون ديريجون لا جي اس كا والله ما سنه الا يون بابا سي شامبيون دافريك يتنكر دا 4 دو ماتان دينا لا كولوني دو فاكونس اذراني وصفون يتزاليت يخدم سبور. سي بور سا باش هذا يوظف شامبيون دافريك يلقى ساكريفيس. دونك كاينين اسميك ما يقرر يصفون العب هكاكي العب هكذا مشطح باسكو ساعات دي فيستيفيتي شاك ثم ديال الخماكه يولد مصطفى عندنا الملعب هذينا يجفديد يعني كار واحد ذاك حوايج هكا 72 ومن بعد ابري نيكسيس كي تو انتريسي كيوار جياسكا تلعب ضد جياسكا. ناس وليدي ناس كاينين بور موا ناس زمر ناس داسا كونتر مدينه جياسكا نروح على جياسكا من بعد مي ضبط باش نكشف مكان يعني موت سبتمبر باش كنا نروح هذا العب كنا جياسكا. ومن بعد ابري ناس يجدي فلاسي على فوربي يتخمروا لوتوريزاسيون باترنيل باش كنا هذا العب هذينا يعني كان جامع تروحوا
دونك العقليه زي كيما غارن انك جامع تروحوا دونك روح غارة وانا 78 سيليكسيوني اون جونيور دو لا جي اس كا اون 79 جونيور دو لا جي اس كا كنا ودينا من نروح لدينا ونفكينا بوكو بلوس دامبورطونس باغ اكزومبل من كفى لونطرينمون من كفى الماتش كان راك تجدينا وتروحوا دار ولاش ترونسبور نكون يسعر لي مويا دونك الناس مون تخدمنا لي مويا وتروحوا غار ونخدمنا لي مويا جي ابوندوني عاودنا دونك 81 افيك ليكيب سبور اسمي لاعب بود ميلود سي لا ميم شوز روح هذا لا سيليكسيون داك قرا كيف نكون يمك نسحب كيدو ولا كي اون با دي مويا نكري دون سي ساكريفي اون با دي مويا مي لي جون اكزاكتومون كلشي لا كلشي لا ايسي تخمم السبور كون يهضر ربي كون يهضر ربي باسكو السبور كاي كون يديكس سي كلشي راه كيوضع داك مي خمم تجميل تاكي يكون سي با افيك لو سيريو افينات تصور راه واش تاكي اعطيكم الصحه ثاني ميرث نون رسوال ان شاء الله.